Qu'est-ce qu'elle attend? Elle va bientôt se réveiller. Comment se passe ton stage d'assistante sociale? Harry est un danger pour son entourage et pour elle-même. Elle a besoin d'être encadrée. Attendez! Tu crois qu'un cheval peut changer quelqu'un? Elle est pas Mika. Hé, toi! Vas-y doucement avec le volant! Ok, elle ressemble peut-être un peu à Mika. Où est Harry? A-t-elle déjà mangé? Elle croit que je suis un cheval. Et toi, qui es-tu? Je suis la cousine de Sam. Bienvenue à Carlton Bar. Mika ne se réveille pas parce que Whisper va mal. Et Whisper ne mange pas parce que Mika va mal. Nous devons trouver un remplaçant à Mika. Personne ne remplacera Mika. Tu veux manger? Mais qui es-tu, toi? Je suis la cousine de Sam. Et vous? Le grand-père de Sam. Les chevaux sont sensibles aux énergies. Tu dois apprendre à contrôler la tienne. Pourriez-vous me l'apprendre? Mais tu ne pourras pas monter Whisper. Il a perdu beaucoup de force depuis qu'il refuse de manger. Il a mangé mes carottes. Il est en danger. Chevauche-le, ça nous aiderait tous les deux. Le guerrier et son cheval ne font qu'un. Mika et toi, vous êtes très différentes. Mais ensemble, vous êtes prêtes à tous les combats.